Clear. Di sana. Di mana sana? Ya, alih, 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 alih. Ada urusan. Mu, mu, mu. Itu mana? Itu mu. Nah, itu, itu. Mai, mai, mai. Itu sana. Ah, thank you, thank you. Oh, ya itu ya. Iya, iya. Oh, iya. Ya. Ih, weh. Mai, mai. Jangan minum, Mas. Minum. Wih, Blur, Blur, mai bangun. Jak manus. Ini pulas memang ngalih. Iya. Mai, jak manus. Mai, jak manus. Udah, udah. Mana yang ngalih nih, jok. Ngalih, ngalih, pelan. Ngalih. Jang, Glar, Glar. Nih, Jang, nih, Jang. Eh, sini, Jang. Nah, tuh, tuh, tuh. Wah. Eh, ayo, ayo lu. Oke. Mari inget no. Oke. Kurang mangkang ini gimana nih? Eh, alah, ya, be. Eh, segan, segan. Eh, alah, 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 alah. Nah. Nah, makanya mati, jangan. Eh, eh, udah siap-siap, siap. Tapi nggih. Sira peseng nggih? Sira nggih. Tiang Dogler. Tiang niki nggih. Nggih, saking rika. Ya, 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 ya. Ampura nggih. Tiang ten tresna. Ragane jelek. Ampura nggih. Jelek cang lah. Ah, liwat jelek. Gus, Gus, sing nyadar awak. Kenapa ganteng? Ah, Apa alih awake mai? Ya, iki kuburan jelek, mangda ganteng ke napi? Dingehan pitutur tiang. Yen awake maduta goba, awake pang luung, da san awake sombong teken kebagusan awake padidi. Mangkin. Niki wenten saput anggen sabuk. Sabilang awake kija-kija bak aba ne anggon. Da san kadi sing anggon. Pamit nih. pidan nggih? Hah? Adi bagus beli jani ya? Sing inget pidan orang maan jelék ragané. Pidan tepuk asa jelék deh. Harus bakat. Beli dados tiang negak di samping beli ya. Beli, inget sing pidan taén némbak? Nggih, napi? Tiang nyak. Dados nyak, kan maan orang tiang jelék. Pidan tiang nak misadia. Ya. Napi beli? Ya, tekén kucing ya? Nggih. Sira pesenné? Dayu Sri nika. Jegég ya. Tiang tresna kayaknya. Ya, ya, tiang. Nggih. Jelék. Beli. Nyén to? Tunang tiang, eh. Sini, ya. Tiang tunang beli, ya. Tan tiang tunang tiang. Kéné beli jani. Sini, ya. Suud kan jani. Tiang tuh nampak demen nih, Kak. Gitu, ampun, ampun. Gék, harus kénten tunang-tunangé. Beli? Harus kénten para beli, beli. Dan niki ampun, Dayu, tan tiang nak. Pidan kéné ampun jenengé. Tetep ia nganggo sabuk, pisan. Sira nggih? Tiang ampun tunang beli ya. Beli. Kéto ampun, anak ané tumbur ajak apa né gelang asliné. Jadi, kéné ampun rasa karmané. Coba kok banyak nih. Aduh. Satu, dua. Ah, satu.